Lehonmon tu bagasan laut do hoda ni Raja Balabu dohot angka buretana ro di parsimundulna. Jadi dipasuang Jahowa ma angka aek di laut i mangalingkupi nasida. Alai anggo halak Israel mardalan di na mabiang do nasida di tongatonga ni laut. Dung i ditiop si Miriam boru panurirang, iboto ni si Aron, podap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude angka boruboru marudurudur mangihuthon ibana masitiop podapna be. Jadi marende taripar ma si Miriam tu nasida: Marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana. Poda dohot parsimundulna diusophon tu bagasan laut. I do hata ni Debata, barita na uli na marsaor di tongatonganta di minggunta sadari. Tu hamuna amanami, inanami, naposobulung na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Minggunta sadari on i ma Minggu Kantate, na marlapatan Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Hombar tu konteks ni turpuk sadari on, malua bangso Israel sian Misir di na mamolus nasida i ma Laut Rara. Rata do parnihotanta, songon dia sasintongna keluh kesah ni bangso Israel di na pinarhatoban ni halak Misir nasida. Alai marhitehite tangan na gogo Debata dipalua bangso i. Jala dipaksa Raja Parao ingkon unduk tu na nidok ni Debata. Marhitehite 10 tulah, di tulah na pasapuluhon, berkabung sude bangso Mesir. Ala mate anak muhabaju. Di masa berkabung i ma ruar bangso i sian Mesir. Alai masa berkabung dope Raja Parao nang sude bangso i, disuru ma paranganna laho mangalumba dohot sada tujuan, asa sundat bangso Israel haruar sian Mesir, asa sai adong parhatobanon ni nasida di angka ulaon nang di angka rencana-rencana ni raja i. Di na ro parangan ni Raja Parao laho manudati pardalanan ni nasida, pas ma laho mamolus Laut Rara i. Ndang adong be habalian ni bangso Israel di hapirang dolok, di siamun dolok, di pudi i ma parangan ni Raja Parao, di jolo i ma Laut Rara. Alai dipangkulingi si Musa ma Debata, didokkon Debata ma tu si Musa: Antungkon ma tongkotmi, tangkon ma tongkotmi. Dung i bola dua ma laut i, mardalan di na mabiang ma bangso i. Dung sahat di ujung, didok Debata ma tu si Musa: Angkat ma tongkotmi, tindan ma. Dung i dilingkupi aek i ma sude parangan ni Raja Parao dohot hodana dohot parpudunna, i ma turpuk on. Satu hal yang boleh kita pahami dalam kehidupan kita sebagai bangsa Tuhan, sebagai pengikut Tuhan. Kami melihat dalam firman ini, penulis mau menunjukkan keperkasaan Tuhan yang luar biasa, sesuatu di tengah-tengah ciptaan-Nya ingkon tunduk jala unduk tu Ibana. huboto manang aha nuaeng parungkilonmu, Amang. Ndang huboto manang aha nuaeng parungkilonmu, Inang. Ndang huboto manang aha nuaeng penderitaanmu naposo pudun. Tapi dari firman ini boleh kita pahami, Tuhan kita Tuhan Maha Kuasa. Amin. Ndang adong jolma na so marungkil ra di gareja on. Ndang adong jolma na so menderita ra di tonga-tonga ni ngoluna na mandohoti ibadah on. Ndang adong ra jolma na so menderita na rap hita marsaor di tonga ni panganjoro on. Ndang na mandokkon molo rap ho dohot Tuhan i gabe so marungkil ho. Alai marhite turpuk on, di na on pe boi do nidok Debata. Naeng dohonon nami disi, apalagi ma parungkilonmi. Naeng dohonon nami ma, apalagi ma penderitaanmi. Naeng dohonon nami ma, apalagi ma na niarsakkonmi. Ndang pola loja Debata mangatasi i di tonga-tonga ni ngolu. Tapi hal yang perlu kita imani, boha do di turpuk on? Marende, endehon hamu ma ende hita. Na paduahon, boi berengonta sasintongna di tonga-tonga ni ngolunta, tak ada orang yang tidak pernah dibantu Tuhan. Molo dirasahon ho parungkilonmu, seolah-olah dao dietong ho Tuhan i. Molo dirasahon ho penderitaanmu, seolah-olah dietong ho dao Debata. Alai ingot ma, diurupi Debata nunga hea ho. Ingot ma, di pambahenan ni Debata angka naung uli i. Tak ada orang yang tidak pernah diurupi Debata. Ndang adong jolma na so diurupan ni Debata di tonga-tonga ni gulmit ni ngoluna. Molo pe sosan angka parungkilon i di tonga-tonga ni ngolum, seolah-olah ndang dipangkilalahon ho na diurupi Debata ho di bagasan parungkilonmi. Ingot ma, diurupi Debata do ho, alai ala dao roham sian Debata, ndang dipangkilalahon ho pangurupion ni Debata. Ala dao pikiranmu sian Debata, ndang dipangkilalahon ho pambahenan ni Debata. Ala dao sian ho, sian roham Debata, ndang dipangkilalahon ho panumpahion ni Debata di tonga-tonga ni ngolu. Molo diingot ho do pambahenan ni Debata, i do na nidok ni turpuk on. Endehon hamu ma di turpuk on. Di turpuk on, disilewat nasida pintor dibuat si Miriam do godangna. Marende ma ibana mandokkon Debata, Debata na perkasa. Molo taida di ayat na parpudi i, tangkas hian do i sasintongna. Didok ibana marhite turpuk on. Jadi marende taripar ma si Miriam tu nasida. Marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana. Hoda dohot parsinundulna dipusophon tu bagasan laut. Sahali nai hujaha hami, marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana. Artina na naeng dohononna di tonga-tonga ni turpuk on, orang-orang yang mengenang semua apa yang dilakukan Tuhan dalam kehidupannya, orang-orang yang semua mangarangapi pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngoluna, aha do siulahononta? Marende ma hita di tonga-tonga ni ngolunta, marende ma hita, ai na sangap do Debata. Ra i do sipata parasingan ni jolma na mangarangapi pambahenan ni Debata dohot na so mangarangapi pambahenan ni Debata. Tipis do beda ni jolma na mangarangapi pambahenan ni Debata dohot na so mangarangapi pambahenan ni Debata. Miriam menjadi tokoh yang mungkin kita sebut di dalam firman ini, menggugah perempuan-perempuan Israel laho patuduhon na marsangap do Debata di tonga-tonga ni ngolu ni nasida, na marsangap do Debata di saluhutna pambahenanna, gabe boi taripar nasida manaripari laut rana, ndang mauhop ngolu ni bangso i. Alai marende do nasida di saluhut pambahenan ni Debata. Marende do nasida di saluhut panumpahion ni Debata. Marende do nasida di saluhutna angka na uli na denggan na jinalo ni nasida. Hamuna amanami, inanami, menarik do nangkin na didok ni amang na mambahen tingting i. Anggo saleleng on maklum do hita. Alani masa di tonga-tonga ni negaranta, ingkon manjaga jarak, ingkon manutup pamangan. Annon pe unang pola dibuka pamanganna ate, tutup ma pake masker ma. Kita rindu selama 2 tahun mau menunjukkan ekspresi, molo didok dison marende ma hamu. Dison ma kesempatanta ate. Nang ada na undang-undang i do na didok nami. Tanda naung dipahami ho pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngolum, marhite turpuk on ingkon endehononmu ende na imbaru, ingkon endehononmu ende na tangkas laho mamuji Debata. Molo didokkon ende na imbaru dison, ndada ende na baru dicipta, alai sada hal na pasti. Boha do ho mamuji Debata di tonga-tonga ni ngolum, di saluhut panandaonmu di angka pambahenan ni Debata, di saluhut panandaonmu di angka pasu-pasu ni Debata, di saluhut panandaonmu di angka berkat-berkat na jinalom di tonga-tonga ni keluargam, di tonga-tonga ni ulaonmu, nang di angka ianakhonmu. Alani pos do roha annon tanda na tatanda pambahenan ni Debata. Tuhan tidak membutuhkan uangmu, tapi gereja ini membutuhkan uangmu. Tanda na ditanda ho Debata, Tuhan tidak membutuhkan pemberian kita secara materi uang. Tapi gereja kita butuh uang. Di dia do bahenonmu saluhutna pambahenanmu tu Debata? Hubereng hami ma jo annon di lelang i. Molo sian on dope sian na mangelak-elak lelang, baen na rohangku ndang tanda dope pambahenan ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. Mungkin borat do rohanta laho mambahen na denggan, alai ingot ma. Manang aha na binahenmu tu gareja on ndang rugi ho. Manang aha na binahenmu tu bagas joro ndang rugi ho. Aha do naeng dohonon nami disi, 20 lompit lehonon ni Debata tu ho, ala disarihon ho bagas jorona, bagas na bagionna di tonga-tonga ni gareja. Kita sama-sama mendukung, sama-sama memberikan materi, memberikan roha. Na mangihut ma sian turpuk on. Endehon hamu ma ende na imbaru. Molo hami mamereng, ndang berdasarkan kemampuan na naeng dohonon ni turpuk on tu hita. Alai berdasarkan kemauan. Orang yang bernyanyi memang butuh skill. Orang yang bernyanyi butuh kemampuan. Orang yang bernyanyi butuh sasintongna hamaloon i di tonga-tonga ni ngolunta. Ndang mungkin boi hita mamuji anggo so malo hita. Ndang mungkin boi hita mamuji anggo so adong do parbinotoan di hita. Alai na rumingkot di tonga-tonga ni turpuk on, ndada hamaloon i na rumingkot, alai hautuhonmu, roha na mau i do na tangkas na ingkon sipangaronmu di tonga-tonga ni ngolu. Banyak orang yang pintar, tapi mereka tidak mau menyanyikan pujian kepada Tuhan. Tetapi sebaliknya, sebatas otik do kemampuanna, alai olo ibana mamuji Debata, olo ibana mangendehon ende tu Debata, marhite-hite panandaonna di sudena pambahenan ni Debata. Ndang na naeng mandokkon ndang ringkot kemampuan, alai so terbatas hamu mamuji Debata ala so adong kemauan. Kemauan do na ringkot nuaeng di tonga-tonga ni ngolu. Karena hupahami, bona digori. Kalau orang terfokus kepada kemampuan, ingot hamu ma, paling boi otik ulaon ni. Tapi orang yang terfokus kepada kemauan, gok boi ulaon ni on di tonga-tonga ni ngoluna sebagai pelayanan kepada Tuhan. Songon i nang hamu naposo, dibangun ho nuaeng kemampuan di tonga-tonga ni ngolum. Tapi ingat, yang terpenting kau bangun ada kemauan. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Molo disosohon turpuk on, marende ma hamu di Jahowa, ndang na mandok so ringkot kemampuan, marende ma hamu di Jahowa, ndang na so ringkot sasintongna skill dohot angka na asing. Alai sada hal na hupahami marhite turpuk on, molo ditogihon hita marende tu Jahowa, satu yang perlu kita motivasi dan kita bangun dalam kehidupan ini, kemauan itu ada. Otik pe parbinoloanmu, alai ala sai mau ho, manamba do i na so panagammu. Alai godang pe parbinoloanmu, ala so mau ho, gabe mau do parbinotoanmi. Segala sesuatu skill tanpa diulang-ulangi, ingkon pahamanmu do i. Gabe mau do i so panagammu. Molo sipata parsombo tu daging. Nantoari mangajar parguru hami, ala terakhir ma na di Julia Teju. Hudokkon hami songon on pakaian. Hutanda do mulai kelas 1 SD donganku na malo. Sahat tu SMP, sahat tu SMA. Rata-rata yang pintar itu hanya biasa-biasa saja. Alai hutanda do na hurang malo, mulai sian SD, SMP, sahat tu SMA. Karena terus dia ada kemauan, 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 justru dia paling sukses sekarang. Songon i do ra nang hamu, ditanda hamu do santabi angka donganmu na malo, na malo, na intelektual tinggi, 120 sampai 150. Tapi karena mereka tidak mau, mereka, boi do hita parsombo. Tong hinan do donganku SD, alai boi songon i ma na. Bagi anak-anak kami di sini, naposo bulung, bangunlah kemauan terus. Orang yang kemauannya besar, tanpa disadari dia akan sukses, meraih kesuksesan yang mungkin dia bilang. Jala songon i do hita mambangun na di tonga-tonga ni keluarga. Sotung di tonga-tonga ni ngolunta sai tapaksa holan patuduhon intelektual. Sekarang memotivasi orang bangun kemauan, sehingga dengan kemauannya dia sadar sendiri, gabe patar hamajuon di tonga-tonga ni ngoluna. Laos songon i do turpuk on. Naeng dohonon nami. Didokkon, endehon hamu ma ende na imbaru di Jahowa. Ndang sude hita nampuna kemampuan. Ndang sude hita nampuna skill laho mangendehon ende. Tapi saya jamin, jika kita bersama-sama membangun kemauan, gereja ini akan semakin maju di parendehon. Gereja ini akan semakin maju di angka pamujion tu Debata. Songon i ma nang di pembangunan na naeng patupaonta pesta. Naeng arahon nami hamu amang dohot hamu inang. Kita membuat pesta ini bukan berdasarkan kemampuan, tapi mari kita bersama-sama ada kemauan untuk membangun, memajukan gereja UPG hami nangkin tintin i, naeng pasingkophon di luar dohot di bagas jolo on. Sada hal na ingkon peoponta di tonga-tonga ni ngolunta. Semua mungkin menjadi kendala ketika kita hubungkan dengan materi. Semua mungkin menjadi kendala ketika kita hubungkan dengan uang. Tapi saya jamin ketika kita bangun kesehatian di tonga-tonga ni gareja on, marhite-hite sada prinsip kemauan, siapa pun mau, apa yang boleh kita buat, kita lakukan di dalam kegiatan, apa yang boleh kita sumbangkan, apa yang boleh kita berikan. Karena itu, marhite-hite punguan on, di na dihatahon di hata ni Tuhanta, marende ma hamu di Jahowa, sada hal na ingkon peoponta disi, parendeonta tu i mangendehon pambahenan ni Debata di pesta pembangunan on pe, i do na naeng patar di hamuna amang dohot hamu inang. Ndang godang hita na mungkin cukup materina di tonga-tonga ni huria on. Bahkan mungkin kita akukan hari ini kehidupan kita terbatas ala ni angka lan na asing. Alai di keterbatasanmi, molo olo do ho mangungkap roham. Di keterbatasanmi, molo olo do ho mambahen na denggan, asa lam singkop bagas jorok on, asa lam singkop di luar, jala nyaman hita laho marsaor dohot Debata. Dohonon nami do tu hita, kemauan i do na naeng simanjujungkonta, kesehatian i do na naeng simanjujungkonta. Harta gereja bukanlah materi, harta gereja adalah kesatuhatian. Molo sada do rohanta, ndang adong na so tarpatupa hita. Molo adong do kemauan, ndang adong na so tarbahen hita. Molo adong do kemauan, ndang adong na so terrealisasi hita. Alani i pos roha nami annon. Molo biasana 3 jom do lelang dison, molo annon ala adong kemauan i, 1,5 jom pe tabahen. Unang palujahu mangalelang. Manortor pe annon sampe jam 12 malam pe. Asa tarida pamujionta tu Debata. Ingot ma i sian jolo lelang, molo 3 jom biasa dison pangalelangon, ingkon 1,5 jom do sae. Molo 1,5 jom do, berarti 3,4 jom ma annon. Pintor hatop hita mangan, sae bosur, manortori ma annon. Alai unang pabosur undang. Simpulan nami ma hata ni Debata, marende ma hamu, endehon hamu ma ende na imbaru ni Debata. Angka na mananda pambahenan ni Debata, i do na tau mangendehon ende tu Debata. Na paduahon, marende ma hamu, endehon hamu ma ende na imbaru ni Debata. Itu bukan hanya sebatas kemampuan, tapi karena kemauan. Molo adong di bagasan roham kemauan, saya jamin semua boleh terlaksana apa yang kita pikirkan. Na patoluhon, ende na imbaru na naeng dohonon nami tu hamu on, i ma parngoluon na imbaru. Ndang soara na pinangidohon ni Debata, alai patuduhon ma parange, patuduhon ma pambahenan. Parange dohot pambahenan i do ende na imbaru ni Debata. Parange dohot pambahenan i do ende na imbaru ni Tuhan. Ende na imbaru ndang berupa syair lagu, alai ende na imbaru naeng dohonon na dison. Molo marparange jala marpambahenan na denggan hita, i ma ende na imbaru ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, mauliate ma di asi ni roham na hujalo hami. Mauliate ma di hatam naung marsaringar di tonga-tonga nami. Tung tangkas do digilir Ho sian hami, asa marende hami mangendehon ende na imbaru di Ho. Tanda naung hutanda hami do angka asi-asi, songon si Miriam mananda angka pambahenanmi. Boi taripar nasida manari-nari laho rara, laos marhite panandaonta mamuji mangasori tu Ho. Ala saluhut pambahenanmi. Laos i do Tuhan di hatam tu hami, di na hutanda hami angka pambahenanmi. Naeng tama puji-pujian nami, endehon nami saluhut na puji-pujian i. Sian roha na tangkas di bagasan ias ni roha. Laos digilir hatam hami Tuhan, mangendehon ende na imbaru. Ndada holan terfokus tu kemampuan. Alai Natal sadari on, molo hubangun hami kemauan, ndada di kemampuan, i do na rumingkot na naeng pajongjong nami di tonga-tonga ni huriam on. Olo hami sude marpambahenan, olo hami sude mangupahi huriam. I do arta na ummarga di tonga-tonga ni huriam on. Pos do roha nami Tuhan, pesta sadari on boi singkop angka kebutuhan ni huriam di pembangunan on. Asa lam tangkas Tuhan, lam uli, lam une, lam nyaman hami marsaor di tonga ni bangunan joro on. Tuhan Debata Amanami, sian na mamungka sahat tu na mangujungi pesta sadari on, hupasahat hami ma i tu Ho. Ho ma Tuhan na manuturi saluhutna. Pargogoi angka amanami na panitia dohot amanami na parhalado, laho patupahon na ummuli marhite-hite pesta on lam marsangap goarmu, jala lam patar las ni roha di tonga-tonga ni huriam on. Angka undangan nami na so ro dope,